Rajakhor Agulini Border Golchakar amchaio khoroknwi hodani samung hamya khlainairok hai hulai wnglaiwi tongkha. Borok wngkha Joton Das tei Ramjan Miya. Koksil samung a khoroknwi borokrok sanja jorani simino kubuk manwi tei yago hor twiwi amchaio berailaiwi tongo tei lamago thangphai khlainairokni thanio rang sano. Rang sanwi manya hinkhe lukurokno butok khlaio. Kwrak salni horo bo samung hamya khlainai Joton Das tei Ramjan Miya amchaini no Jahangir Hussain ni mungwi khoroksa siklano butok khlaikha. A butok khlaimani o no Jahangir ni bokhorok phatiwi thangkha tei pistol phunugwi bwthar khibnai hwnwi homki bo rikha hwnwi koksil samung borokni bwkhaktwi. Aboni yagulo Jahangir chirikhok khe amchaini lukurok phaimani se buchiwi samung hamya khlainai patimung thaini kharwi thangkha. O patimung saimankheno srang salo Border Golchakar amchaini lama kasumani nukjakha. Amchaini lukurokni sanmung dakti khe Joton Das tei Ramjan Miyano romwi satokmung rwnani nangnai tei amchaini simi tikhlaiwi rohornani nangnai. Lama kasumani koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokphaikha police rok. Paithago police sakha dakti kheno samung hamya khlainai rokno romnai. Aboni ulo lama kasumani rosawi naharkha amchaini lukurok. তো কালকে আমার এক ছোট ভাই এখান থেকে যাওয়ার সময় তারে শুধু শুধু ধরে পিঠে মাথাতে আঘাত করে আটটা সিল লাগাইছে। শুধু শুধু। চাকু বের করছে লগে। পিস্তল বের করছে, চাকু বের করছে, এর মাইলে ওই বিলে। শুধু শুধু। কে? জুটন দাস। লগে রমজান আছিল। রমজান মিয়া আছিল, জুটন দাস। হ্যাঁ, এর আগো এই 1 জানুয়ারির ভিতরে, 1 জানুয়ারির ভিতরে আমার এক ভাই আছিল, হেরে মাইরা একেবারে কান কেটে দিছে। এটা লইয়া কোনো কেস হইছে না। প্রত্যেক দিন, প্রত্যেক দিন হে এই রাত্রেবেলা এই 10টার পরে হে যেন ইয়া করে, মানুষের মারধর করে প্রত্যেক দিন। আপনি নাকি এরিয়ার মানুষের, সব মানুষের জিজ্ঞেস করেন, দেন হে কি করে। এখন আমরা কি চান? আমরা চাই হে অ্যারেস্ট হোক, আর হেরে এই এরিয়ার ভিতরে জায়গা দেওয়া হবে না, হেরে এই যে এরিয়াতে উচ্ছেদ করা হোক। আপনারা মামলা করছেন তো থানায়? আমরা মামলা করছি। যারে মারছে এর নাম কি? এর নাম হচ্ছে জাহাঙ্গীর, জাহাঙ্গীর হোসেন। Bureau Report, Kokkhorang.